Le lac Togo est la plus grande partie d'un lagon du Togo, séparé de l'océan Atlantique par une étroite bande côtière. Lake Togo is the largest part of a lagoon in Togo, separated from the Atlantic Ocean by a narrow coastal strip. Il est peu profond et un endroit populaire pour les sports nautiques. It is shallow and a popular location for water sports. Les villes sur la rive du lac comprennent Agbodrafo et Togoville. Towns on the lake's shore include Agbodrafo and Togoville. Le lac Togo est d'environ 15 km de long, 6 km de large et 64 km² de superficie. Lake Togo is about 15 km or 9.3 miles long, 6 km or 3.7 miles wide and 64 square kilometers in area. Il reçoit l'eau de la rivière Tsio au sud-ouest et de divers autres petits ruisseaux à l'ouest et à l'est et la rivière Ao entre par le nord. It receives water from the Zio River in the southwest and various other smaller streams to the west and east and the Haho River enters from the north. Transport on the lake is generally by pirogue. Le transport sur le lac se fait généralement en pirogue. The lake is separated from the sea by a sandbar a kilometer or so wide. Le lac est séparé de la mer par un banc de sable d'environ 1 km de large.
économie dépend de l'agriculture et de la pêche extensive, avec des filets à seine utilisés et du poisson vendu dans les villes locales. The economy depends on extensive agriculture and fishing, with seine nets being used and fish sold in local towns. Fish in the lake are of both marine and riverine origins, and the most common species are tilapia and the carfish chrysichthys. Les poissons dans le lac sont d'origine marine et fluviale, et les espèces les plus communes sont le tilapia et le carfish chrysichthys. L'eau sort vers l'est par une extension en forme de canal où elle reçoit de l'eau du plus petit lac Vågan voisin et continue dans le système lagunaire le long de la côte. Water exits to the east through a canal-like extension where it receives water from the nearby, smaller lake Vågan, and continues into the lagoonal system along the coast. Lake Togo, together with the nearby smaller Lake Vågan and various coastal lagoons, makes up an important area for birds. Le lac Togo, avec le plus petit lac Vågan à proximité et divers lagons côtiers, constitue une zone importante pour les oiseaux. Le lac, les zones humides, les lagunes et les sables côtiers de cette région offrent des lieux de repos aux oiseaux d'eau migrateurs et aux sternes sur leur route le long du côté ouest de l'Afrique. The lake, wetlands, lagoons and coastal sands of this area provide resting places for migrant water birds and terns on their routes down the west side of Africa. Une route principale traverse la côte au sud du lac et des routes locales font le tour du lac, reliant les petits villages. A main road traverses the coast to the south of the lake and local roads circle the lake, connecting the small villages. Les noix de coco sont cultivées entre le lac et la côte, et il y a des plantations de cocotiers et de palmiers à huile dans les plaines inondables au nord du lac. Coconuts are grown between the lake and the coast, and there are plantations of coconut and oil palms on the flood plains to the north of the lake. Thank you.
The area is not heavily populated and there is little tourism. But it is the next big thing due to its money-making potentials for investors, and especially the Togolese diaspora. La région n'est pas très peuplée et il y a peu de tourisme. Mais elle représente la prochaine grande chose à cause des opportunités qu'elle présente aux investisseurs, surtout la diaspora togolaise, de se faire beaucoup d'argent. Stay tuned for our videos on the top 50 most profitable business ideas you can bring to life around Lake Togo. Restez à l'écoute pour nos vidéos sur les top 50 idées d'affaires les plus rentables que vous pouvez faire naître près du lac Togo.